Hola, ¿qué tal amigos? Buenas tardes, buenos días para todos. Aquí tenemos estos carritos aquí. El día de hoy tenemos esta Chevrolet Z71, año 2001, motor 5.3 con una falla Misfire. Y tenemos esta Silverado año 2009, también con una falla Misfire. Aquel es una Skoda, esperando unos módulos, vamos a ver. Y bueno, vamos a empezar con esta. El cliente dice que ya le cambió bobinas, bujías, cables que midieron compresión. Bueno, lo típico que hacen muchas personas, ¿no? Pero sigue la falla. Entonces, bueno, vamos a empezar por aquí. Vamos a meter escáner primero que nada, ya que en este modelo sí me permite ver por medio del escáner cuáles cilindros están fallando o cuál cilindro está fallando. Y empezamos, de ahí partimos qué vamos a hacer, qué vamos a medir. Ok, ya estamos dentro del carro. Pasamos switch. Vamos a prender. Se le siente la falla. Mira la luz de servicio. Vamos a acelerar un poquito a ver. Y se le siente una falla. Y bueno, vamos a meter el escáner a ver qué vemos. Ok, ya empezó a dar el código intermitente, que significa un misfire severo. Apenas vamos a meter el escáner. Ok, diagnóstico. Este es una 2001 truck tremotriz. Este es un 5.3 letra T. Todo eso lo vemos en el BIN. Este no trae cuerpo de aceleración electrónico, es de guaya, sin control. Ok, vamos a ver código de falla. Sigue flasheando la luz ahí. Código de falla. Ok, esto es referente calefactor sensor de oxígeno banco 2 sensor 1, circuito sensor de oxígeno 2 banco 1. Ok, esto hace que prende la luz, pero no es la falla. Ahí dice código. Ajá, circuito, el control del inyector P200, muy importante, como que hay un inyector malo por ahí. Vamos a otro código, P0300, que puede ser cualquier cilindro fallando, no identifica cuál todavía. Vamos al cuarto, pérdida de comunicación con BCR, con módulo de ABS, esto es otra cosa, no tiene que ver con la falla. Código P1113, insuficiencia con conmutación, banco 1, sensor 1, sensor de oxígeno, no tiene que ver con la falla de mi falla que tiene aquí ahorita. Vamos al otro, y insuficiente conmutación, banco 1, sensor 1. Todo indica que el código va a estar lo más seguro aquí, en inyección o algún cilindro. Vamos a ver datos en vivo o en pruebas especiales si podemos ver cuál cilindro está fallando actualmente. Vamos a ver aquí funciones especiales, gráfica falla de cilindro. Ok, vemos que el 5 y el 4, sobre todo el 5, importante. Como este carro me da esta oportunidad de ver esto, bueno, vamos a ver que a veces no es el 5, puede ser cilindro gemelo, pero vamos a ver unas pruebas que vamos a hacer entre el 5 y el 4. Ok, el cliente dice que cambiaron bobinas, cables, bujías, midieron compresión. Está bien. Como hay un código de inyector, no dice cuál, y vimos que está fallando el cilindro 5, creo que era 4 y 5. Vamos a hacer una descarga de cada inyector, ya que este carro no lo permite por medio del escáner. Vamos a entrar aquí. Diagnóstico, igual 2001. Vamos a entrar al mismo modelo. Motor 5.3, letra T. Este mismo es. Sin cuerpo de aceleración electrónico. Aquí lo vemos, es de guaya. Nos vamos a funciones especiales. Combustible. Y balanceo de potencia de cilindros, no, balanceo de inyectores, este. Aquí nos va a permitir cargar cada uno, vamos a ver. Enter. Escogemos un inyector por vez, por supuesto, empezamos con el 1. Ahí cargó. Perfecto. Y le damos descargar aquí. A cada uno de esos tiene ya el tiempo estipulado. Yo le doy una sola vez y suelto. Y descargó a 34 más o menos.
Vamos a darle el otro, el que sigue va al orden 1, 2. Volvió a cargar. Vamos a esperar que me autorice aquí. Pulso el inyector. 34 más o menos. Vamos con el otro, el 3. Esperamos que me autorice aquí. 3. Más o menos igual. Vamos con el 4. Creo que este es uno de los que está fallando. Esperamos que me autorice aquí. Le doy. No, está igual. Vamos al 5. Este sí está fallando bastante. Vamos a ver si es el inyector o no. Que igualito hay que hacer prueba de resistencia. Le doy a pulsar. No hace nada. Le doy. No hizo nada. Como que el inyector 5 está mal. Ok, ya vimos aquí una falla. Coincide con el cilindro que está fallando. Volvemos a darle, saltó al 6 porque ni siquiera sonó el 5. 6, volvió a cargar. Le damos aquí a descarga. Y descarga. Todo indica que es el inyector. Y le damos ahora, queda el 7 y el 8. 7. Le damos a descargar. Perfecto. Y el 8. Bueno, todo va encajando. El 5. Y por eso tiene código inyector. Seguramente está resistencia alta o abierta. Vamos a ver. Vamos a ver, pulsamos. 34 igual, ¿no? Bueno, 32. ¿Qué vamos a hacer? Impares. 1, 3, 5. 7, 2, 4, 6. Vamos a desconectar el inyector 5 y vamos a medir la resistencia. Ya que para repetir esta prueba me pide prenderlo otra vez. Vamos a ir primero a medir la resistencia y después volvemos a hacer la prueba. Prendemos el carro, a hacer la prueba y metemos una luz NOI allá a ver si el control de la computadora lo está sacando. Ok, ya desconectamos el inyector, pero antes de medir la resistencia vamos a prender el carro porque vamos a hacer la prueba otra vez, pero con el inyector 5 nada más. Préndelo. Tardó para prender porque está ahogado, lógicamente. Vamos a esperar que estabilice un poquito y voy a buscar la luz NOI para hacer la prueba a ver si la computadora está sacando esa señal. Ok, tenemos aquí la luz NOI y vamos a la misma prueba. Ya prendimos el carro, podemos hacerlo otra vez. Escogemos el inyector 5, el de la falla. Le damos Enter, cargó la bomba y le voy a dar aquí y vamos a ver si la computadora está sacando la señal. Le damos 1, 2, 3. Perfecto. Claro, a veces puede haber pulsaciones en una luz NOI y la computadora no tenga fuerza para mover el circuito de una bobina o un inyector. Pero me voy más al inyector. Ahora sí vamos a medir resistencia al inyector. Ok, aquí con el multímetro estoy conectado al inyector número 5 y realmente no tiene la bobina abierta. ¿Será la computadora? Aunque me activó la luz NOI. ¿Será el inyector? Vamos a comparar con este. Vamos a ver. Agarra ahí, por favor. Este es el cilindro 3. El 5 es el que está malo, ¿eh? Este es el 5, el 3, perdón. Y este tiene 13 ohmios. O sea que por resistencia no es. Vamos a hacer una prueba más. Ok, ¿qué hice ahora? Desconecté el inyector y pasé el arnés del inyector 3, perdón, del 5 al 3, aquí, a este. Y me voy aquí otra vez a la prueba. Vamos a estar seguros antes de desarmar. Balanceo inyectores. Y ahora voy a coger el número 3. Voy a coger el 5, igual, pero está en el cilindro número 3. Y si suena, entonces el problema es el inyector 5. Vamos a entrar aquí, Enter, cargo el sistema y le doy pulsar. No me permite porque ya lo había hecho en el 5. Hay que prender el carro. Bueno, vamos a prender el carro. Ok, vamos otra vez, ya prendimos el carro, ¿verdad? Vamos otra vez aquí, balanceo inyectores y vamos a escoger el número 5. 1, 2, 3, 4, el 5 que está conectado en el 3 ahora. Si él suena y activa, entonces el problema es inyector 5.
Vamos a darle Enter. Cargo el sistema. Espera que autorice aquí. Y le damos pulsar. Perfecto. ¿Qué me quiere decir esto? Que el arnés, la computadora está bien. Simplemente el inyector está dañado, aunque tenga resistencia. Vamos a sacar los inyectores. Ok, ya sacamos los inyectores. Aquí están. Este es el lado del chofer. 135. Este es el problema. 57. 2468. Vamos a sacar este un momento de una vez. Vamos a buscar el destornillador. Ok, vamos a sacar el número 5. 135. Bueno, que igualito físicamente no se va de diferencia. Botó sucio. No, tío. Vamos a activarlo ahí en la máquina a ver si suena. Bueno, aquí puse los dos inyectores, dos normales. Este no es el de la falla. Este sí. Sin embargo, se siente que trabaja. Sería falso contacto. Bueno, lo que puedo hacer es, vamos a limpiarlo y meterlo en la máquina a ver. Y volvemos a medir resistencia. Ok, amigos, seguimos con los inyectores de la Z71. Ya esos inyectores pasaron por limpieza, los 8. Esta máquina es de 6 tubos. Esta la tengo en reparación, mantenimiento. La otra por allá también. Entonces estoy trabajando ahorita con la de 6 nada más. Tengo ahorita montado 6 inyectores nada más. Estos no los he probado todavía. Están limpios, ¿no? El inyector con la falla está aquí, yo lo marqué. Está casualmente, lo puse así a propósito. 1, 2, 3, 4, 5. Lo puse así. 1, 2, 3, 4, 5. Este inyector sospechoso, digamos así. Aquí hice una prueba, todavía no terminó de descargar. Vamos a esperar que termine de descargar. Ok, ya vacié todo. Prendemos bomba, como les comenté. Este es el cilindro sospechoso, el que falló. Vamos a la primera prueba. Hasta ahora todo bien. Vamos a la segunda prueba. Es como pulveriza. Todo bien. Quizás estaba trancada la aguja por sucio, porque sí estaban bastante sucios. Y hay clientes que cambió la bomba, limpiaron el tanque, ya eso todo está listo. Buscaron fallas por todos lados menos los inyectores, increíble. Cambiaron los coilos, las bobinas, las bujías, los cables, pero bueno. Vamos a ver si pasa todas las pruebas. Está en observación todavía. Hasta ahora va todo bien. Bueno, ya han pasado varias pruebas y hasta ahora vamos bien. Igualito ese inyector, si llega a pasar todas las pruebas, lo voy a colocar en otro cilindro. Hasta ahora va perfecto. Vamos bien. Bueno, pasaron las 8 pruebas, hasta ahora pasó todo. Faltan estos dos, que no tenían falla. Y igualito este inyector que está en el cilindro 5, lo vamos a pasar para otro cilindro. Pero van bien. Perfecto. Ahí vamos. Ok, ya los inyectores se limpiaron, ya se está matando el retencito, vaselina, quedó impecable y tiene sus microfiltros ya instalados. El riel se limpió, por supuesto. Bueno, se va a armar y montarlo. Filtro de línea, filtro de aire y ahí seguimos. Bueno amigos, ya está todo armado, inyectores, cuerpo de aceleración limpio, filtro de aire, filtro de gasolina. Falta armar aquí la caja de aire que lleva el MAF y la prendemos a ver. Bueno, ahora sí está todo armado, conectado el sensor MAF. Pasar el switch varias veces para que cargue la bomba. La llave. Ok. Vamos a cargar la bomba varias veces para cebarlo. 2, 3, 4, 5, 6 y
7. Vamos a prender. Ahí está. Bueno, hasta ahora no está fallando. Vamos a meter el escáner a ver. Ok, vamos a escanear otra vez. 5.3 letra T, sin control de acelerador electrónico. Lo de sensores de oxígeno ya sabemos que está malo, ya el cliente sabía hace tiempo, pero vamos con la falla principal. No hay códigos ahorita. Obviamente tampoco tenemos la ABS prendido, eso es otra cosa, no, pero no tenemos el check engine parpadeando ni está fallando el motor. Sin embargo, vamos a meternos funciones especiales. Ya va. Lista de datos, no. Aquí, lista de datos, funciones especiales, gráfica de cilindro, F5, y no tenemos ningún cilindro fallando. Perfecto. Tampoco tenemos ninguna luz prendida de servicio. Vamos adelante a ver. Bueno amigos, ya ha terminado. Parejito, mire, parejito este motor. Cero falla. No entiendo, cambian las 8 bobinas, las 8 cables, las 8 bujías y no hicieron diagnóstico. Y el problema era un inyector que se salvó, por cierto, no hizo falta comprarlo. Hasta ahora ninguna falla de cilindro. Hasta ahora todo bien. No hay problemas de falla de encendido. ¿Ve? Perfecto. Bueno amigos, como les estaba comentando, es mejor pagar un buen diagnóstico lógicamente. Para eso se cobra, y no evitar esto de andar cambiando piezas a lo loco. 8 bobinas, 8 bujías, 8 cables. La bomba de gasolina la cambiaron también. Problema de inyector. ¿Qué les parece? Bueno, espero que te haya gustado este video. Suscríbete, comparte, nos vemos para el próximo caso. Chao.